Ngok Dibrugarh district sok Deputy Commissioner, ngoluk appíngké manggésunam, appíngké mabonam IAS Biswajit Pegu sir bang. Élé school ruiké bara kumko latang né. To hello, namaskar, appíngkom ríksudung alak sokki manggom, napa sokki. To silo ngolu gíyé thumbnail and title dém kal kintu ngai bopa holop gíyéji. So ngolu silo gíyé Miro film dém kangkolo, Dibrugarh University olo. To kapé kapé idang kayé kayé odokké séksak gíyé mílo ngok lédulo, ngok lédulo mane actually ngo buluk lédul gímínyé. Jonai Roaster and kisuman ahibo sage. Do sékak gíyéji dekhai biyé. To guys, ngolu pak gari lo satakbo, dugínnam dé ajuk deri gang, but dukla gídak pon na. Odokké sé ngolukké appíngké mabonam Jonai Roaster. Odokké kai kamin okko néké? Ratul. Kai kamin Ratul émdak. Odokké okolok gíyé néké ngolu silo? Ngolu silo gíyé Dibrugarh University olo Miro film dém kangkolo. Odokké Didi Vlog umma dorra dung tak bele, ab dorra dung di ajuk nolu kabe gíyépé, bím mane siguro ké bo toyal dung mota kamna. Ajoko mane gari sokké problem éké kala tolo musila time dé ajoko waste kabon na. To kate lulang video sém. To guys, ngolu pak Bogibeel ém dugbat tobo, ajoko deri kain tothapiu dugbat tobo na Bogibeel sém. Odokké hobong tel dipu kolo tel píla dung. Odokké pak jayega direct Dibrugarh University. Tarpisot excited mane, supak sin gari olo gan mola mola gídung appíngé. To Dibrugarh University topa ríksulanggo pé. Finally, supak ngolu dukku tobo Dibrugarh University sopé. Yes. So guys, ngolu supak pítobo Rongghor Auditorium dopé, té lamkol dung. Anggito, first time in university sop gangkídung, odok first time Rongghor Auditorium do kangkí, baru odok first time eta hall lo kangkí. Mane appídé first time ngokké silo. Hello, ngolukké Jonai Roaster, né DT Vlog, odokké bulu opana okai bí gísal gído video bonaila. Odokké kai hégo nolu gíta? Ngolu Joy, Joy bí okola. Oté Joy mama. Odokké ngo gítung mane ini. सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं, ém gíto. सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं है। Once more! Once more! सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं है। Finally ngolu gípíla, ngolukké appíngké mabonam Ronju kai, bím ríksuto, kai odokké Miro film sém bonaila kapé mésudun, mane Miro cinema sém appíngké légang motung, so appíngké kamula mapoya, odokké sé bíro bulu kangkapé gídung, odokké nosin aiyopé kalang, odokké ainam aimadém ngoluk réngamém lubilangku, nokké channel do aminé? Ngokké channel do aminé Mising Rider émna. Mising Rider? Okay, so, sage bike dukla aipé mapodo, ane pila rider amin minikdung. So, aiyopé video mola, odokké cinema sém silo kangkíla, réngam aiyop lubilangku. Thank you. Sé bona, ngolukké kapé lupénam dé. Odokké tol talé to kai ganggela. Chitrolekha ngonam dé nol pindagé bopé dabik mane, silo sare agom ludu ondang malangai. Sar dé kap agom ludang ngolu. Gílen kumul émpai kinyépé sar dé kap ludang. Ngolu ngolu gílen gé kula pa agom dém lubi. Odokké Ronju kai kolok, ngolu keitaman confuse dai, ngokom taddan dot confuse kang kintu édém péma. Bodeng goné pétang, émdagom, lowing, ngokké agling émdo péman ngol taddan ai, lekin édém péma. Édém Mising word ko jarat gal dung, mane Ronju kai bí. Agling, agling mane dal, Mising dal. Mising dal. To agling mane lowing ngokké agling, lowing ngok mane Ronju kai bí denggo lagom mane, édé bona. Mo denggo ma. Bí denggo ka, kone to denggo. Oh, kone denggo. Mo mapal denggo duna. Oh, accha. Teptait bulu appídé photo marilung bíkké bíkko wife dé aru deko tanié. To, Joy kai bulu donam tínam mane chips rakol gang bojar gímana, ajok rui dopé gílen kang. Odokké. Sé ngolukké Diti Vlog. Nolukké ngo tatpé émna médunna, nokké amin okkon? Ngok amin Ditimoni Payeng. Oko jega dokkon? Dekapa Misamora. Oh, odokké okol college gídang? Simen Sapori Senior College. Odokké film kanggolong gíduné. Ngolu eke opan gíduné actually. To, ngolu ajjoko bole side bo gímanto mane kangkímala gígoto ajjoko. Oh, canteen dopen gato. Supak ngolu gayebo olop direct pé odokké film nam kayebo. Dekhai bi nolum kapé kapé idang kapé kapé iman. To sébona kangkané ekdom first time kanam tu. Ho gadak sé hisapé. Songné gadak boné talé talé dopé édé miro aru. Séna room né boné. Olop. Mete tak sulu. Ngo sin kumpasudung, silo appíng Mising réngamé sémpé gíkumsula, ngoluk Miro movie sém kangkap gínamé aipé ajin sém mabodung. Appíng réngamé kinla dungai, ngolu 6-7 mah agot tokkobo sé project sém ngolu gerbo émna gerrobla dungai. Silo finally ngolu gerap gela, appíngké keralo ai kampopé léngkanna ebo. Émpila aipé mabodung, odokké Mising dírbí sé ngoluk Miro cinema so premiere show program so Suramna sobo ngoluk arasok gala duna. Appíngké ayanam Mising homajor sujogyo sontan ngoluk Dibrugarh District sok DC Biswajit Pegu migom mang kumpasudung. Odokké abuyana kaikbo Lalit Kuli migom bulu adi kori ngolu কেইবাগৰাকী বিশিষ্ট ব্যক্তি আছে, appíng kumpasudung. Odokké Miro cinema so appíngé mobolangka, appíngé kalíksulangka, Miro cinema sé ngoluk Mising réngam so appíngé ngoluk réngam so ngolu ai kangkanpé kapé ngolu cinema ké léngkannai, odok ajjoko ngolu prochesta pé idung, so siloké sé Miro cinema so premiere show so ngolu bonti projolan, ngolukké goglíknam Biswajit Pegu sir, odokké Prasanta sir bí igurda, odokké ngolu supak aye telai, thank you. Élé na school ruiké bara ukum ko latang né. Élé je tani ké town lo ludang mana. Édé Sarbeswar Pegu. হয় ছাৰ, চিনি পাওঁ। To guys, film nam kato, aipé kapodagai, odokké ngolu pak gílen paiku, odok review nam dém, yampo ro ngo eta video bonaiku, odok ngolum lubiyeku, supak mane time dé sin, aipé yumakang, start nam dé sin yumakang, émpila time dé ajjok pímaye ho lubi pamílo, mane, dekko homoy dopagye. Émpila eta video ko bonaiyeku ngo, to supak ngolu gípaiku, hukumpé. Supak ngolu gíla gíla Bogibeel dolong pítakkubo odokké séna Bogibeel dolong ka night view. The next morning. Mém video dém enla tokuma aipé 9ta, 9:30t gípungo nunggu jonai sopé. Sé video sém kapadok katamílo like and share and subscribe and bye bye. Ako ríksulangkupa next video do.